Вай тешаме волу цхьана вешигара кхаьчна соьга хӀара дийцар. Вай цхьана вешина Панамах садаӀа ваха лиъна хилла шен накъосташца. Шен нене тӀе а вахана аьлла цо: «Нана, иштта Панамах садаӀа волуш вара со пурба хьара». Нанас аьлла: «ХӀан-хӀа, цигахь гӀо белхаш хуьлу, эхь ца хеташ меттигаш ю уьш. Хьоьгара цхьа гӀониг дарна кхоьру ша, ма гӀахьара хьо», аьлла. Цо аьлла, вай ваша: «Ша гӀониг дийр дац хьуна, хьарамчух бӀаьрг ларбийр бу хьуна ша», аьлла. ЧӀагӀо йина цо шен нанна. Тахана вай цхьаболу кегийрхоша шайн наной цара хьоьжуш лелабахь а, нагахь санна шайн ненан лаамаш царна хедош балахь, царна дӀахаа деза шаьш шайн нанойн муьтӀахь ца хилар. Цул тӀаьхьа оцу метте дӀабахана уьш садоӀучу метте Панамахка. Цигахь дӀа а кхаьчна, суьйранна садаӀа буьйсанна цӀа баьхкинчу хенахь, хӀокху вай вешин квартире цхьа зинадархо еана неӀ тоьхна. Хаза кеп-куц долуш хилла иза. Цул тӀаьхьа вай ваша аьлла, ша зина деш вац аьлла. Вукхо аьлла, хьоьгара ахча доьхуш ма дац аьлла. ХӀан-хӀа, аьлла цо, ахча доьхуш дацахь. Тахана цхьаболчу зинадархошна и зина дар доккха деш дуьйцу цара, хӀетте а уьш шаьш иблисо караберзийна нах болушшехь. Цул тӀаьхьа оцу къонахчо аьлла, шен нанна йина йолу чӀагӀо дагеана цунна, оцу кӀелхьара кӀелхьарваларан дуьхьа. Ша спиццамгар йолуш ву аьлла кхо. Хьоьца зина дан мегар волуш вац ша аьлла. Цул тӀаьхьа вукхо аьлла, хьо маьрша ву. Хьо маьрша ву-кх, соццу спиццамгар йолуш йолу дукха хан ю хьуна. ХӀетте а кхузахь зина деш лелаш ю хьуна ша аьлла цо. Цул тӀаьхьа цецваьлла, сайн шин куьйга корта хьалецира ас. АллахӀан хастам бира ас сайн нанна йина йолу чӀагӀо ларъярна, цу зинан герга ца хиларна, цул тӀаьхьа дукха сиха сайн тӀоьрмиг кечбина, уггар хьалха цӀа богӀучаьрца цӀа ван кечам бира ас. И гӀо болх бажош хилла оцу зудчо, ша спиццамгар йолушшехь. Тахана вай кегийрхошка хоьтту. Хьуна тӀекховдийча зина дан некъ цхьана зинадархочо, шен гергахь спиццамгар ма ю аьлча, хьо оцу зинах юхавер вара, я Делах кхер вара, я спиццамгарх кхер вара. Тахана цхьаболу нах спиццамгарх чӀогӀа кхоьруш ма бу. Цундела вайна хаа деза, АллахӀа вайна цхьа хӀума хьарам дича, АллахӀа вайна и хьарам деш ма дац, оцу вочу хӀуманна тӀехьа дуккха а гӀо болх хилча а бен. АллахӀан дика ма хаьа вайна маслахьате дерг. Цундела ша зина дан лууш верг и дагавалахь, спиццамгарчу бала хьоьгуш болчу нахаца. Шен дахарехь цкъа а зинадархошка дӀахьажур ма вац и.